Assalamu alaikum warahmatullah. Añí añár de, añáttu tariya ze dagi félai niya. Ei, añáttu tolla mara no foribo, inshallah. Añáttu dagi félai niya. Siraj Islam, Siraj Islam nam diya, ibá dagi félai niya, mara bái. Anwar Islam or bái. Alhamdulillah, cukuriya. Tari félai mara no foribo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Moloi Nur, ó Muhammad Saiful edde Muhammad Kamal, ítara duní zonor maijja buijjó na. Mariyóre rizikkan diyo na. Ó to ugar zano ke giye balla. Lamba sal ói giyé de. Buzi buzi uda asá goró. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullah. Ya, añáttu ítara dagi félai ne. Toi aijja 3ta 1 minit mazé dagi. 3ta 1 minit mazé dagi diya. Toi Allah bole añí ítara dagi de, e macor, 5 macor 27 tarikka. Toi 5 macor 27 tarikka dagi, toi 27 tarikka Allah bole aijjum. Dibe somade añí onor dol óiyum, toi yar tomar tiya foicá hotá diyum, toi hobar maijjé de, hobar no mare de, toi mane tiya foicá hoddúr no de, nai kissú tumi muk gori ore, mane are nai kissú tumi funa diyo, nai hoto tomar tiya foicá de, ete hoiyo ne. Walaikum assalam warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah. Toi hone kissú no maro, hone kissú no maro, sele tomar tomar jende. Jene, tomar hoi jende tu. Matro tomar hoi jende tu rai. Ar hone kissú, hone kissú sota no hoi. Ya Allah, dagi félai aijja. Acha, thík asé, añí hoi diyum. Acha, assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bái, ende kiyó na? Ibá añár Facebook bái, ibá óilde Facebook. Ei, ibár mazé, mane, fes mari din uçí dibi hotá. Ei, aijja daki diya. Tóile hotá añí lamba no gorí, duri anda añí bolla. Tóile añí añár uggwá channel asé, Ustaz Yunus Arkani buli. Iyar mazé kissú Arobi grammar, Arobi elomor babote kissú hotábattá buli. Tóile ei ibár mazé fesor babote hotábattá añí duri diya. Te añár channel ore tuáñra subscribe gorí rakíba. Te zedún manúic, kar no hoó, kar faido marile beci deri no lage, maddome daki diya. Ei de añí daki diya, 2 mac ottu no maddome añárar modde daki diya. Añí ekta nombor di diyum, te contact gorí fariba, inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.